Здорово, Дима. Первое, 1 мая. Снег лежит до сих пор. Бастакы маай бырааһынньыга, ыам бастакы күнэ. Бүгүн табаарыспыт Гоша төрөөбүт күнэ. Гарааһыгар ыҥырда эмиэ буоларын курдук былырыын буолбута ий. Петухов Виталий эмиэ төрөөбүт күнэ, кинилэрин эҕэрдэлээн биэбит. Петухов Виталий бүгүн семьятын кытталар үһү, ол иһин уох буолара буолар аһа. Ну, Гоша баар. Онно гаражка баран иһэбит кимнээх баалларын көрүөхпүт. Кылгас соҕус видео оҥору. Онно курдук. Тэбили манна Чурапчинская уулуссаны көрдөрө түһүө. Чурапчинская уулусса манна новостройкалар манна эрэ бааллар. Курдук уонна тутулла тураллар онон мана. Стадион Горняк съем. Стадион Горняк ол улахан оранжевый туохтаах. Каток. Каток манна баар. Манна буоллаҕына релакс сауна турар бу. Шахтер, о бассейн баар. Бу конечный остановка. Частный сектор. Трубкаттан. А, анны дальше бардахха чааһынай сектордар. Дачалар. Э, дачалар диэн буолуо, отоплениелаах баҕатта. Олороллор. Дима Дима кыыһын төрөөбүт күнэ. Онно мин кыыспын төрөөбүт күҥҥэ гыммыттара хата. Иккис этээскэ бааллар үтүү гыналлар маны. Гончарная мастерская. Хас чаас ыллыларый? Ну там хоть сколько могу съесть. А, да? А стол и накрыли, да? Ну, пойдем посмотришь. Да? Покажешь, ну. Вчера. Водителя. Эй, ёшка, мана. Хорошая этот хуйня там. Чё? Опять. Пип-пип-пип. Эй! Эй! Мин бу дьиэҕэ бастаан кэлбитим амба. Нерюнгригэ кэлэрбэр бу подъездка хос снимайдаабытым. 2017 сыллаахха. Новое место открыл. Бүгүн суох этэ. Кимнээҕий? Хаһаайыттар. Всякие кружки, тарелки делают. Глинаттан да? Ну. Той. Э, Honda ол баар эбит Honda маҕаһыына арыллыбыт дьэ. Көрүө. Проходите, пожалуйста. Улахан баар эбит. Көрүөххэ ол. Здравствуйте. Здравствуйте. Привет. Личного блогера привет. А. Привет, Андар. Папа, ага. Привет, Андре. А, о, ничего себе. Красоту делают, оказывается. Да. Андре. Ты-то не видела, смотри ты. Вау. Вау, вообще. Ой, какой реакция. Ну. А? Эй, манан оҥороллор да? Эй, ничего себе. Что байрай Поляну дии, смотри. Манна оҥороллор да? Ничего себе, Сандара. Алита? Алита? О, с днем рождения тебя. Ну, вообще красота какая. Эй, мана. Ну. Дебет. Ой. Чэ бүттүбүт, көрдүбүт дьэ. Чэ пока. Ага. Улахан ба? Да, да, да. Рублевка. Шуба едет. Куда ехать-то? Забыл. Потом она. Гараж ЗИС диэн матта. Горняк таһыгар. Бу дьиэни атыллар этэ туохайдах бу заброшканы. Дальше. Маны одахта. Вон то здание. Маны мен быһлаата. Это как могут продавать? Отон атыллар, короче. Маннык же состояниела. Но недострой диэби курдук. Теплицаны үһэ туппуттар көрүй. Кыыһа түтүөр. Ну курдук, манна заброшка оҕолор ону недостройдар хас да сыл турбуттара биллээттэр. Ну курдук Алданская. Бөлүүн аҕыстан, эттэттэн сарсыарда алтаҕа ыллы кустаан кэллибит. Кус киирбит. Ол уу куһа кураанах кус этэллэрир дуота. Көҕөн чыккымай моонньоҕон суулдьу диэтилэр. Халба игин баһаам. Инньэ гынан үргээн хайаан бэлэмнээн утуйан туран баран араазы аһаабакка да эрэ аччык этэргэ Гошаҕа төрөөбүт күҥҥэ аһыы эҕэрдэлии бардыбыт. Да, ону уолаттар көрдөрүөм. Что, Димон, познакомишь-то с ребятами? Да. А? О, мы пришли, нас спрашивают. Здравствуйте. Здравствуйте. Ну, таппатым быһылаах. Гоша тугу буһаранара? Каза. А? Алданский казаҥҥа жорсткой. Фирменный да? Да, вроде видно. Там киви купил. Ага. Нere? А жестко да уголь купуттабыт. Туоҕунум бар? Да. Ага. Пенопласт тыаһаата. А? Коля. Кулбачыга сылдьан кэлбит эбит бу. Ага, не. Унубига. Ну. Хас бар диде. Хас бар булу дим. Түөрт хаһаайбыттар да. Ото колбачы буолла. Колбачы диэн аттым. Нрать колбачы бетрет муравей. Ото кабельцы диэн нравится дальше, да? Клапаннары. Перец хайабатың да. Перец. Бар да перец. Перец сох. Улаатык да. Улаатык улаатык. Хоттуоска уонна туох эрэ да? Эт. Эттэ. Лук, чеснок. Туох этэй? Ынах. Өлбүт. Домашний. Өлбүт ынаҕа да. Өлбүт ынах. Лазып күн. Гоша, хас сааскын туоллу? 36. 36 я. Юноша болан бүттүм. Бүттэ анне, но. Бензин не Эҕэрдэлиибит. заканчивается у тебя, что ли? Бензин? Ну так. Как раз у меня моргает. О, уе. 95-й, да? Онно, онно. Да, 95. Конечно. А где этот? Воронка есть? А вот же, блядь, есть, пожалуйста. Пошли, поддержишь. Половину. Дьаҕан Там аттан киэһэттэн хорош буолбут гэннэ. Кэпсэтэ дии. Э, куттун не того. Ну, щедрый уола наһаатар. Наһаа щедрый. Мин массыынабынан кэлииппин баҕала. Аныскыга. Толя, шашлык-то. Да. Буолар не. Хас киилэнэн быкынын Гош? 4 кило. 4 кило. Өссө хаалла. Бу кечине соң. Ханна? Аа, давай ки. Друга! Да, Гошу поздравляем с днем рождения. Желаем много-много денег, счастья и здоровья. Вкратце. Кто продолжит? Димон продолжит. Давай, Гоша, поздравляю тебя. Ладно, потом открою. С днем рождения. Желаю, чтобы все твои планы, мечты, цели обязательно сбылись, чтобы ты оставался таким же хорошим человеком. Все, давай. Спасибо, что ты есть у нас. Спасибо, что пригласил. Спасибо. А, да. Да. Спасибо всем. Да, мы тут тоже. Ну. Вот так, а. Вот так сказали. Да. Не считайте это. Да, Ура! Игорь! Игорь. Дара, снаряжение, да? Снаряжение, ага. Все, следующий. Разборка не считается, да? О, загородили везде. Я, да? Барволан көр. Ты уже начинаешь? что ли? Пробовался вот тоже. Все, на время давай. Коля. Кто, кто? А, ну, понятно тебя. Коля, хватит, хватит. Тара, хайыгды. Две команды. Внимание, марш будет. Внимание, марш! Куда, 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 куда? Надо спешить, это же на время. Кудара табак. Производственный. Бытовой. Бытовой день. Икки. Бирах. Все. 51, 26. Скриншот нам. Еще. Банда варился. Да. Дяра, руки на колени. Ага. Внимание, марш! Туган бизде. Так можно, да? Наоборот можно. О, халбрата. Кыйтар инегин жакында. Бытар жакында. Тола тоғаны меня хал. Сыок деньги. Магазин Сергей Брагалнана береме тоқтур. Каса күндө болду Толя? 45. 45 та. 50. 50, 98. Ой, Андрей. да ну. 50, 98. Не знаю, да. Эй, ничего себе. Бар, что ли? Ничего себе, я же вообще не знал даже. Э. Там же без ствола можно стрелять. Дима Будики. Не узнал. Нет, нет. А, да, если разрешение это. Я не знал даже. Внимание, марш! Ну, бля. О, бутаны. Еще, еще. Да? Ага. Кайдай. Потом бесер бин. Уже кайда. Тургене. Жесткий туган. Тургене. Ебать тургене. Да, блядь! Сглазил уже. Где-то хүбэ күндө болду ауылы. Ну, жестко туган потолки. Курик. ВДВшник, да? Вошли где хуй. А, ну. Разведка где хуй. Грушник! 36, О, Ничего себе! 36, 13. Да, раз Ничего себе! Да, сейчас еще догонит. Давай, я, а я уже разделся. Вызов продолжена баллар да едино. Тоқтар да чада Дима победитель. О, ким хайыққа? Э, Толяны! Толя, килсәбез. Килсәнме? Ким Ким бар Аял. Аял буруолата. Внимание, марш! Тарал. Раз. О! Ленник болар садака. Быстрее, быстрее, быстрее. 47 Ох, 29. да! А, 47 29. Давай, быстрее, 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 быстрее. Быстрее, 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 быстрее. Валера. Давай, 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 Валера, давай. Нормально. Валера, давай! Эй, не ври. Давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Эн бастыгы буллам. Сулар ятынар бар. Тоңу карыгы спидин кеннеттен кабагы был. Минус 20 секунд была, нет? Ну, конечно. Кайда кайыр үйрәден бердим не бар уалаттарга. Отырара хәрдә бәйләр биләлле бала. Давай, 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 Валера, давай. Одна осталась. Быстро. Бросай. Бросай. 53 Тебя выиграл. 59. О, А. ты выиграл тебя. Фарш. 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 Говяжий. Говяжий, да. О, Куда, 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 куда? Сама. Куда, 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 куда? Кса, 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 кса. Сама, сама. Поехали, вроде үрдеде. Спокойно. Давай, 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 давай. Э, Дима, но. Дима лидер, конечно. 53 о, баш. 71. Булата. Бегенүс. Хаттон бир. А, Улата кас местене иди. Димон. Дера, Игорь Кожуров. Ажамы тарбакта. Оба, да? Внимание. Марш! Во-во-во, таныс. Гитар баккан. О, чуй чуй болот. Гитар баккан рөллет, икки тарбак элигинен ыланис. Кыдат! Баттанис! Чуй чуй. Кыдат! Кыдат! Я! Ай! Ой, нихуя! 44 93. Када, чуй, ажамы тарбакка. Внимание. Понял, Марш! как делать. Не спеши, аккуратно, но быстрее. Надо. О, Сенсей. Нажимай, нажимай левой. Во-во-во. О, приноровился. Да, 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 молодец. Пошел, О, да? Давай, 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 давай. Пошла, пошла, пошла. Нормально, нормально, время нормально позволяет. Давай, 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 давай. Одна осталась. Все, бросай. 47 52. Ничего себе. Дера, На бэби. старт! Внимание! Марш! Ой, ой, ой. О, бутара. Ай. О, Долго да. Долган, долган. Алло, брата. Абы, да ну нахуй, абы. Наматыр ламыр. Эй, да. Угон может үтеді. О, пахай, пахай. Сүрбәбир, сүрбәкке, сүрбәйс, сүрбәкке, сүрбалта, сүрбәттә, сүрбагас, сүрбәтогыз, 31. Снег упал, что ли? Ага. Тоғыз. Воздушка вот. Тоғыз. На удачу эталар болаттар. Алдыра алыр бұғыла. Да, вообще как так? Барбата вот тақта. Бесполезно снег. Курана. Вчера Анатолий. Э, бар күлі. Э, бар күлі. Регин. Ты так суть это. Ытагын. Ага. Не, в снег попал. Толя тоққа чемпион еді. Ең чемпион еді батты. А, Толя, 4 очко. Ыққа. Э, ыққа туды оққады. Екен ипкаға. Экинипке. А, чемпиона. Түөрт очкону ылла билигин. Түөрт Десятка. 6 очков. Нихуя, да? Не вылетело. Кто следующий? Коля мечтает выиграть Глухой. очень сильно. И радуется, когда мимо стреляем. Очень радуется. Кто не стрелял? Коля не стрелял. А, Валера, Пока лидер. Это с места. Это очколарына. Мин алта миэстэ компенсирует, да? Ёшка. Кыясь-то вот. Конкретно направо. а я Кто увидел. следующий? Ты? Ты, Коля. Игорь? Бирочку онан кайдынна. А я, а, это лидер. Коля, Дера, грязь делай. Грязь делай. Оннук тутуктаах онно. Ноги шире надо, да. Не шатайся. Коля, Опа! Тройка. Тройка. Тройка! Коля! Пятерка надо, пятерку. Еще, да. Вообще вниз-то. Коля, окон хат. Около. Провал бы-то. Пахать. Молоко. Молоко. Молоко-то само куда-то улетает, походу. Молокосос. Даже по звуку же слышно, что он... Не налетай. Молокосос. Все. Аял воздушканын дыгагайда. Дима хәрәттәһәңгә, мағын хәрәттәһәңгә. Дөрә, тугу. О, хада. Тугура таһаранар. Ничего себе. Тох була дигәне гите. Опа. Быганнар ерим булу, ол скотчтак демек. Я сейчас приеду, этот, бумажку поставьте мне. Ничего себе. Ты. Сколько тут бумаг было? Передавай, не, передавай. Уже все. Один раз, кто Вардана передавайте. Давай, давай, Миша, ты. О, на, одевай. Два, один. Туда не көрейін. Nerede? Hayıttım dedi ne? Вообще. Бес. Алы, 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 алы. Это хайда тым дюшко. А я даже не... Кто взял? Кто взял? А, Адриан! Наконец-то! Уже видно. Толя! Давай, давай, давай! Наконец-то не Толя, главное, тутан Голландии. Дитаешь! Меха барахтырахын кырады. Тактика же, тактика. Коля, лайс. Кім көрді? Поясса. Слой қалды. Да, вот это слой қалды. Виталий, Виталий, экран. Давай, давай, давай. Давай, Давид, Давид! Сука! Шишиш! Пиздец. Ага. На корочке. Все, все, все! Все! Давид! Красава! Поздравляю! Телефон Поко Техно. Супер приз. Ничего себе! Мин өйдүүбүн нуучча оҕотох нуучча. А, Гаджика. Дикка Что вы там Ключи от автобуса. Ключи от этого, до бокса, да? Тера. Опа! Приз А, вручается дорогому гостю. Опа! Ничего себе! Ну, Экшн видеокамера. Ничего себе. Круто, круто. Демид, мусор уберешь?